Tus Tswv, kuv tus Vajtswv, koj yog tus kws tseem ceeb kawg nkaus, koj muab koj lub hwj chim tsis ntsa dab hab koj lub koob meej lug naav. Koj txhob ntuj tsis nplaag hloov nkaus koj, koj rub daim duab ntug hloov fo ib yaam nkaus li rub lub tsev ntaub. Koj rhawv tshwm koj chaw nyob saum tej dlej kws nyob saum qaum ntuj, koj siv tej huab ua koj lub tsheb hab caij cua moo moo lug lug. Koj txwb cua xaa xuv hab siv tej xub laim ua koj cov tub qhe. Koj teeb lub nplaj teb kuas nyob khov kho hab ruaj ntseg, hab nws yeej ua tsis tau zog ntxaav mus qhov twg li. Koj kuas dlej phob yaaj kuv hlaav, qhawv txawv nplaj teb yaam nkaus li tej txaus ntxhov qhawv neeg lub cev, hab tej dlej nyab nkaus tej roob. Thaum koj nthe nqho tej dlej ntawd txawm nplwg lawm siv hlo. Thaum nws hnov koj lub suab has, nws ca le nplwg lawm ua zoo kag. Nws nplwg si txawm tej khob ha hla tej roob hauv pes los mus xaus rau qhov chaw koj txwm tseg ca rau nws. Koj kem kaab tseg, tej me dlej yeej tsis muaj peev xwm nplwg lug hla, tsis pub kom tej dlej ntawd nplwg lug nyab nplaj teb dlua. Koj txwm me dlej caag nplwg si lug raws tej kwj ha hab tej dlej nplwg nrov si raws tej me kwj dleg, tej txaj ntsuab ntsaag hauv tej dlej ntawd. Ua Vajtswv tsaug kws zaj lus sub qua kws muab sau.